Ia nogipa saniakoba grongaha. Sania noso ma·sibatgen nogipa? Mitamrangde ma·sigen, Garo Hindi Academy-sa ma·sibatgen. Niko. Oh, ma·sinaba donga. Ia imang nokona iba beba, songona ibana. Revenue aro bilongen an·senga, aro mondoli da·alo iano songengaha. Aro mondoli. Mondoli songachini aganko. Ara. Cool. Wow, babu ga·suha, aganko. Hello, hello. Hello, gaidang, bisong. Dal, ia ki·sangchi nikatenga dal. Ian Mungbo gilja nok. Ian Mungbo gilja nok. Ian manderang rotokenga. Bang·a. Ian Mungbo parani bibimangan gipin songchi chawari re·anga. Uamang ku·mongengna. Indiba ia damchapnaoba, ia Mungbo mondoli man·anina, kusi ong·emna, iako gilemna, ia botuko ra·aha, gilemna iako chingaba ia Mungboni bibiman chawari re·anga uamang tangkarangko kile man·aha, damchapnaoba chinga iako Mungbo mondolina on·anganiko dake. Ia Mungbo mondoli man·anina kusi ong·e, jeba, jemangan gipin songchi chawari re·angachim, uamang iako ra·baaha. Uni gimin sakantikon mitelbea. Jejeman gipinchi gipin Mungboni gipin songchi chawari re·ange, ia chingni ia dakgipa kamo bak ra·gipa sakantikon mitela. Aro jejeman bak ra·na gita man·pajahachim uamangkoba mitelbea mo. Ina chinga iako kusi ong·e Mungbo mondolina gamchatjaoba on·pilchikaniko dakanggen. Ia Mungboni gipinchi chawari re·anggiparang da·o tom·dakbatokenga, mande bang·a. Bade bade songona re·anga. Bang·genkon. Ia. Ia, bang·a. Tom·dakbatokenga. Batasak mansa donga, kudin. Donga ina. Mansa jokde donga tabo. Adi, among nara asma namjok, bidin. Ia bang·aha Mungboni gipinchi chawari re·anggiparang mitamrang sokbaja. Indiba bang·aha. Dingtang dingtang songona re·angane. Dingtang dingtang songona re·anga, iarangan asonggipa, chadenggipa. Ia jatchu asonggiparangde sakgni Mungboni gipinchi chawari re·ange pamong ka·enga. Saksade Mungbon permanent pamong ka·enga, saksade ia da·o ma·mong Bolsong mondolin ka·enga. Mungboni gipin songchi chawari re·anggiparang aro photo ka·na stage dona re·baenga. Bang·a, dingtang dingtang gipin songchi chawari re·angmane saobarang mondolini gitaba pamong, uandake dingtang dingtang gadango dangdike ong·giparang bang·a aro uandake a·gilsakni gitaba service ka·giparang donga, saobarang doctor ka·enga, saobarang teacher, uandake dingtang dingtang government service-ko ka·e janggi tanggiparangba gnang. Iano ia Mungboni chawari re·anggiparang. Ada nimo. Ia bang·a. Ia brother, na·simang ma·sigen iakode. Ina da·alo ia chingni songona, mondoli songona re·baemna apsan. Agartala mung video mane namen dingtange nika. Indiba na·simangde bini video-ko nirongani ma·sigen. Ba saksa A·chik YouTuber ong·a. SS Chiring. Apsan songoni chade. Indiba da·o anga inoni chawari re·angesa dingtang dingtanga. Imede Kamrup mo. Kamrup ni Assam gimikchi block ako dikmon. Da·alde ia mondoli songa, Bolsong Di Mohol Baptist Church no. Igimin ia brother-rang ong·katmata. Igimin re·baaha grongna ia bikoba grongna gita man·aha indiba nikrongjaenba biko ma·sijaha da·side, introduce-ba ka·jajokna mo. Phone-rangde ka·a, phone number-rang donga, indiba nokko bang·a aganja, saoaniba. Apija, da·osa ja·manosa reply-rangni aganosa. Igimin da·osa name ma·siming chinga apsan roenga da·ode. Ade ma·sina changamde ka·de ka·deba. Agartala, ada apa ma·si, angko ma·sigini chanchia. Mane video-rang nironga, uni gimin diba. Namen dingtang dingtang mo Agartala dang bikon ma·si jata dakla, manderang aganesa ma·sia. Ebong china chinga da·o grongna ka·donggijan dake. Gipin songchi chawari re·anggipa manderangko grongan baksana, songni manderangko grongan baksana da·o saksa YouTuber-ko grongna man·enna kusi ong·a. Brother na·a maidake nika? Angba kusi ong·a haba grongiming aro dake ianoba ia A·chikko nikna man·enga haba. Bilongen kusi ong·a, A·chikgipa nikenga. Aro ia Assamni A·chik songan. Assamni A·chik songan. Aro puja cholikin revenue aro bilongen an·senga, aro mondoli da·alo iano songengaha. Aro mondoli songarangchi ian skanggipa ma bas mondoli songa donga gipin biaprangchi. Indiba ia biapo Goalparani ian angni first Goalpara district-o. Isi chiring maiba agantenga. Namen kusi ong·e. Namen kusi ong·tengemina bide agana chamjok, angaba kusi ong·a, songtangni bi·sa ong·emina namen mondoli songarangko napgenchim, ia brother-rangna napgen apsan. Vlog ka·na nangde ka·genchim apsan. Amde, da·ode da·o chinga cha ringako, dikdiksa mesokata apsan mo, mande bang·a. Jinmarangming, malik jinmarang roenga. Ia Mogoni pokkri dal·gipana sokbajok. Ino manderangni aganani gita bigha 50-rang ong·ana, ong·aba ong·genkon dal·a. Re·dulode mesokbajojok. Ia brother Temon ming re·baa. Biaba nina gita re·baana. Bia video ka·enga, bini channel-oniko na·simang niksona gita man·gen. Ia Mogo, haida Mogosan ong·jakon, ia area-ode pokkri apal watgipa ong·genkon angni chanchiade. Imna salba gitchake napangengjok. Attamangeha. Roram joljol sokbaijok sede. Ia Mogo songko video ka·e, vlog ka·e mesokatna inani gimin dikdiksa ia chibak A·chik song donggona re·bachim da·ode. Pokkriba sepangni gimin aba rimpa joljolde ia biapko chakri nienga. Brother Temonko gronga gronga ia nogipa Saniakoba grongaha. Sania, noso ma·si baten? Matama ma·si, Garo Hindi Academy-sa ma·si baten. Niko. Oh, ma·sinaba donga. Ia imang nokona iba beba, songona ibana. Namna, namna hamba? Kainga da. Mani beda pun namori song, bisa bisa nokona iba da. Da·ode aro kam nanganisa ibajok, aro da·dai sako nina gita ibajok. Acha, acha, acha. Boleh, boleh, no. Nah, nah. Nah.